Te juju sir, ang mulim tore Chakma Times-o toppettun tore otale patturu turu, je tui ecche to somoyan ecche amare dine. Sir, ecche je ami hobor pei e jabot social media-t onek household je tax tullon, to revenue department-un, se ugure onek social media-t, mane e ugure government-o ugure onek question ega sir. Senotte Chakma Times-o toppettun sir hoyekkani hoda toloi parjar guribatte ecche. To somoyan dine ami ektal patturu turu. Sir, ang mulim mui tottun hobor pebatte sime olode je household tax ghor baine tulor, iyeno ugure hissu amare bujei dibe ni sir? Juju, The Chakma Time. Ecche mui Chakma Times-or maddhome je household tax-or bepare hobatte sujug pelung, senotte mui ektal guri huji ar bekkunore mui patturu turu janang. Thik age sir. Tui ekkena aro iyeno ugure bujei di paribe ni sir? Mane e household tax-or guideline ekkena jodi ami hobor pedi oi, mane ekkena aro iyeno clarify jodi pedi oi, ekka gom obo bili mone gorong ei household lo age. Household tax olode district council-ot agendi iyot tullon. Sokke tullon de per household 5 tenga, hintu moddhendi no tulon, hi karone no tulon hoi di no parim. Ei agendi je government elo, mone gorong hiju politically hamper oi bilinei tara no tulon, karon amar district council-ot oito public-kune bhulo buji paron, se karone tulo noi, se mone gorong mui. Accha, accha, thik age. Te thik age, ei household-o jaide sottoman jari noi. Te ekkunu je tumi executive, MNF sorkare je tumi ekkunu iyen goccho, iyen do hi tumi hono NGO loi sedokke meeting gora oi na no oi, sir? Household tax bepare meeting gora oye, ami Rest House-or conference hall-ot meeting gocche NGO, department, executive committee, hintu dinno, sorry, dinno hoi di no parim, puri pellongoi, ami meeting gocche, goda meeting proceeding-o age amar. Accha sir, thik age, huji olong. Te ei household tax je tulor compulsory bekkunotte nahi, sir? Obossoi ei household tax olode bekkunottei, ecche district council-or manuj ok, ecche district council-or manuj no ok, hodatte hoda layottun judi oleyo je di puribo, per family 50 tenga guri di puribo. Te jidukkun idu household agon di barettun sigune bekkune di puribo obossoi. Accha sir, thik age. Te ei household-o BPL, jiguno BPL je household agon, taratte oi lagu gora oi nai? BPL oleyo di puribo, itte karon ei jabot bana district council-e noi, ei household tax-o district council-e no tuler, jemon LADC-o tulo oi, siduyo idugo manuj judi sidu thelegoi, siduyo di pore LADC. Accha sir, thik age. Te je gurib dukke bap-bei ma-bon agon, jigune thom pat biji biji han, hamper gora mone goribo mone gorocche? Mo ijebe do ajkal dinot, modern jugot 50 tenga ek bojore jatte odo sa hissu noi. Hittei karon ei household tax denagan olode ecche ami ghor bagine 50 tenga, 50 tenga dinei amar revenue barinei oito sigon tengaboloi ami bor ham guri pari. Hittei ei tengagun jigun tulo oi, sigun honodin misuse no obak, emon systematic guri jebak, emon mui revenue department-or head ijebeyo mui misuse guribetteyo no dim, je sidokke guri dora bole mui ekdom iye doromora guri action lom. Accha sir, huji olong. Te ekka guri ami janibatte sitte olode sir, je household tengan udibak, jidukko udibak, ei tengaun hi hamot mane pottom haman hi obo ei tengaun? Je household tax tulo obo, je amount-o pa obo, sei tengagun olode ekdom receive tebo, hono hissu bejal no oi para, jidukkun collection obo, sei collection-un treasury-t jebak, treasury-ttun idu local receive-ot ebak, te ami executive committee-e jen dorkar lage district council-ot ami sindi lagebo. Accha sir, thik age, huji olong. Te arekkan olode manuchchune hobor patte sadonde, onek hoyekkune social media-t lekkone olode mui household tax no dim, mane government-e je gotto sar. Te ikkunu olode hobor patte sangotte olode judi jiguno manje ba jiguno household holder-e judi te tax dibatte mane mana oi di oi, tare ta ugure hi penalty age sir? Mui eben bekkuno sidu hojoli guribatte jem, district councilor bab bei ma bonuno sidu, bekkune dedok, eben olode hono osomojje noi, 50 tenga dede ek bojore. Hitte ole je mui satro elunge lokkeno Meghalayat, jokke lega sikkongoi, satro oleyo sidiyo de pore Meghalayat household tax ijebe gurinei. Senottei mui bab bei ma bonunore eben hobattei je hono bul no bujjok, bekkune dedok, judi no dile rule age, rule onujayi ami jebong. Accha sir, thik age. Te hoikkune je agedi je tax tullon, sigun onek question arise ecche. Se tax un bile eben concern department e hobor no pai, hudukko amount utton. Te e polat mane seno gurinei jidukko tenga je tullon, iyen concern department e mane ta ugure hissu record tebo na no tebo? Mane hudukko tenga utton sigun concern department ottun judi ami hobor patte sedi oi, se amount un ami hobor patte mane senokke sujug tebo na no tebo? Obossoi thebo, ei agendi do hobor no pem, sen mui hedokke hi oi jeye, sen obossoi thebo, je amount un tulo obo, sini bekkani record thebo, jar mone oi te jokke mone oi sokke sei paribek, ebong NGO ba je hono jone sei paribek. Accha. Judi bul ole sokke hoi paribek government ore. Accha sir, thik age, buji olong. Te arekkan olode last edi sir mui hobor patte seme olode, jiguno ekko tax collection gurile do, mane ekko under paragraph 8 of Sixth Schedule, sibe mane hamakkai dorkar gora. Te ei under Sixth Schedule je tax collection goror, iyen mane sessionot pass gora oy na no oy, sir? Eben amar je age, Chakma Autonomous District Council Regulation, Assessment Regulation 2002. Amar pra purodu age, 10 age, sigirinei, jemen bana household tax noi, jemen building oleyo, ekkan ek floorot 30 tenga de pore. Sedokke guri age amar. Clear guri lega age. Accha sir, thik age, buji olong. Te to pockettun as a revenue in charge agodi hono tui executive member ot, executive committee, tui to pockettun jigune e ugure birud gotton ba e tax dibar je birud gotton, tarare tui hi message dibar sebe sir? Mui tarare, mui ei message-an dibar sang, tara honodin bul no bujjok, hittey jen guribatte government-e, ikke bortoman government-e guribatte jar, sen bekkuno balatte, bekkuno mongolotte, honodin doj bab beyore bul bujei no dedok, mui tara idu ei hojoligan ragelung. Accha sir, thik age, patturu turu Chakma Times-o toppettun sir, je tor otali somoyan ecche amare dine, ami ektal patturu turu sir. Dhonnobad. Patturu turu, bekkunore.